Hola, soy Leonardo y hoy voy a hacer el unboxing de 3 periféricos de la marca de BSG. El mouse Aquila Air, el BSG Mintaka y por último las keycaps Stardust. Comencemos. Bueno, primero empezaremos con el mouse. Su peso es de 60 gramos, lo que significa que es un mouse ultra liviano y gracias a esto es muy bueno para los shooters FPS. Cuenta con un sensor PMW3389 que tiene un máximo de 16.000 de dpi y 400 de IPS, aunque estuve probando una aplicación para ver los IPS y me salía más o menos unos 860 IPS. Para el que no sepa qué significa IPS, en pocas palabras define la calidad del sensor. Mientras más IPS tenga, mejor es. Normalmente los mouse gamers son de 400 IPS, pero este me sorprendió al ver que tenía mucho más de 400. En pocas palabras es un muy buen sensor ya que es preciso y dentro del software tiene configuraciones interesantes que ya veremos adelante. Por último, tengo que destacar que tiene deslizadores de teflón, carcasas personalizables y por último y lo mejor, RGB. Bueno, comenzaremos haciendo el unboxing. Primero lo que encontramos sería el mouse, después encontramos una carcasa intercambiable y por último encontraríamos las pesas. Como verán en el video, la calidad de los materiales se ve bastante buena y dentro de todo un plástico bueno. Quiero aclarar que el cable en realidad es de color blanco, pero a este mouse yo le hice una modificación para que el cable sea de color negro. Como verán, se puede cambiar la carcasa de toda la parte de arriba para después cambiarle de colores o modificarlo al gusto de uno. La verdad que su tacto y su sensación es bastante bueno y muy cómodo a la mano, ya que su tipo de mouse es ergonómico y la verdad que es muy cómodo a la mano. Bueno, acá encontraremos la otra carcasa y lo vamos a probar para ver cómo queda. La verdad que para aquellas personas que no les gusta el tema de los hoyitos, poder ocultar esto o poder usar otra carcasa distinta por una cuestión de diseño es una buena opción. Otra cosa que quiero aclarar en el video es que aparece que no tiene el botón de abajo, pero en realidad sí lo trae. Pero como dije antes, este mouse fue modificado, por lo tanto el cable es de color negro y el botón se lo saqué por una cuestión de peso. Bueno, ahora le voy a mostrar cómo quedan las pesas dentro del mouse y su fácil colocación que tiene dentro, ya que como es un mouse desmontable es bastante sencillo colocar las pesas. Se pondría en la parte de arriba y así es como quedaría. Y de esta forma así es como se ve con el skin de los huequitos. Dentro de la caja también incluye un pack de teflón y también incluye unos botoncitos que serían para cambiarlo en la parte de arriba. También incluye stickers y por último incluye un manual. Bueno, ahora vamos a hacer el unboxing del BSG Mintaka y quería aclarar primero que nada que anteriormente yo tenía este teclado en color negro con los switches blue y ahora el modelo que me compré es el modelo blanco con los switches red. Bueno, una vez aclarado esto, vamos a hacer el unboxing. Ahora procederemos a abrir la caja y vamos a ver qué es lo que contiene. Por lo que se ve, viene bien protegido tanto en la parte de arriba como en los costados y abajo. También contiene un cable con entrada tipo C de color blanco. Viene con un keycap remover
Y por último, obviamente, incluye el teclado, en la cual viene protegido con una bolsa. La verdad que en color blanco es hermoso. Y las keycaps, a pesar de que no sean de PBT, la verdad es que se ven de muy buena calidad. Dentro de la caja contiene los stickers y el manual de usuario. Bueno, ahora procederemos a hacer el unboxing de las keycaps Stardust. Estas también las compré en color blanco. Bueno, por lo que vemos en el principio, contiene sus stickers y también una bienvenida por parte de BSG al mundo de Stardust. Las keycaps las compré porque son de mejor calidad, ya que están hechas de material PBT. Esto no es necesario comprarlo, pero yo lo que quería era mejorar el teclado y tener un buen teclado de larga durabilidad. También están hechas de doble inyección y tienen un perfil OEM. También incluye un keycap remover. Bueno, ya que hice el unboxing de todos los periféricos de BSG, ahora lo que voy a hacer va a ser mostrar cómo se ve el teclado con las keycaps común y mostrar el teclado con las keycaps de PBT. También lo voy a conectar a la PC para mostrar cómo se ven los LEDs, cómo se aprecia. Y por último, lo que voy a hacer va a ser mostrar el setup, cómo quedó con los periféricos de BSG. La verdad que después de ver las tomas de cómo quedó todo el setup, quedó muy lindo. Y también hice algunas tomas con el otro tipo de carcasa para que vieran cómo queda. Y por último hice 2 tomas sin luz para que aprecien cómo se llega a ver las luces LED. Muchas gracias por ver el video y hasta la próxima.